أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. إن الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا، واجعلنا للمتقين إماما. ذلك بأن الله бохучохь ду вай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق. И ду хьуна, то есть царна хир болу бекхам, царна хир йолу жоьжахати ю хьуна, АллахӀо шайн жайна бакъонца доссина дера, цара цо аьлларг ца дина дера, иштта маьӀна ду шуна хӀокхахь. أي ذلك العذاب الذي ذاقوه, и Ӏазап цара Ӏовшур долу, цара Ӏовшинарг аьлла ду хӀокхахь, цара Ӏовшур долу, بسبب أن الله, по причине того, что АллахӀо أنزل كتابه المنير التوراة, шайн серло тухуш долу шайн жайна доссина дера, Таврат дуй, بالحق الساطع, бакъонца, ясный долу бакъонца. فكتموا وحرفوا ما فيه, цара скрыть дира, хийца а хийцира цу чохь долу хӀума, то есть ما فيه, то есть ما في هذا الكتاب الذي هو التوراة. طمعا في حطام الدنيا, то есть хӀокху дуьненна тӀера благаш езаш, طمعا езаш. ХӀокхахь Таврат дуьйцуш делахь, и доцург кхин уьш чу догӀуш ду шуна аят. وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. Бакъала шайн ихтилаф хилла болу нах, разногласий хилла болу нах في الكتاب, АллахӀо доссинчун жайнан тӀехь, لفي شقاق بعيد, уьш бакъала генара йолу Ӏадаватехь бу. То есть доккхал, генара мостагӀалла ду церан, генара разногласий, генара бохург ду, генара ю иза, хьо тӀекхачалур воцуш, нисъелур йоцуш бохург ду шуна. أي وإن اليهود والنصارى, бакъала жуьгтий, эрмалой, الذين اختلفوا, шайн разногласий хилларш, في تأويل التوراة والإنجيل аьлча дика хир ду хӀокхахь. في تأويل التوراة والإنجيل وتحريفهما. То есть разногласий хилла церан Тавратна, Инжилна таъвил дарехь, то есть цуьнан тафсир дарехь. وتحريفهما. То есть разногласиш хилла церан и хийцарехь, то есть каждый цо шен лаьачу агӀор хуьйцуш. لفي خلاف ونزاع. Уьш йоккха йолу разногласехь бу хьуна боху, خلاف نزاع, къийсамаш бу. بعيد عن الهدى, нийсонна генахь болуш. بعيد, то есть и церан хилаф генахь ю нийсонна. والصواب, нийсонна то же самое, هدى нийса некъ бу, والصواب нийсо ю. والصواب لفي خلاف ونزاع بعيد عن الهدى والصواب مستوجب لأشد العذاب. То есть مستوجب خلاف نزاع тӀе оьцуш шуна. مستوجب لأشد العذاب. То есть и церан низаӀо, церан хилафо, церан къийсамаша ваджиб деш ду хьуна, ваджиб деш долу спорш ю церан, хӀун ду цара ваджиб деш дерг? لأشد العذاب, чӀогӀа хилла долу Ӏазап. То есть чӀогӀа хилла долу Ӏазапе кхачош долу споршкахь бу уьш боху. То есть даим къийсалуш, цхьаьна тӀе ца богӀуш, шар дуьйцуш, ваз дуьйцуш, иштта хир бу уьш даимна бохург ду шуна. ХӀунда аьлча шайн Дала доссийна долу жайнаш тӀехь разногласиш бахана бу уьш, разный чо шай-шай агӀо, шайн мастаг дӀаяздеш, схьаяздеш, цхьамма цхьаъ дуьйцуш, вукхо важа дуьйцуш, иштта аьлла ду шуна цигахь. الذين اختلفوا في تأويل التوراة وتحريفها бохуш дерг ша ма-дарра дӀадахийта мегар ду иза, цхьана агӀо хьийза а деш, и иццахь маьӀна тӀедало. Иштта аьлча атта хета суна хӀокхахь. ليس البر, بر хӀун ду, ليس вай муха ду, мансуб хила йиш ю, или ليس بالبر аьлла деза дара цигахь, ليس بالبر или ليس البر. Дикалла яц шуна боху. بر ша хӀун ю, мел долу дика хӀума ду-кх иза. Дикалла яц шуна, Ерг дикалла яц шуна, أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب, шайн юьхьанаш аша ерзаяр, тӀаккха восток агӀо я запад агӀо ерзаяр, и дац шуна боху. الخطاب لليهود والنصارى. ХӀара обращени жуьгташна а, айланошна а ю. المختلفين, уьш бу уьш шайн хилаф хилалаш, шайн разногласиш хилалаш бу уьш, في كتابهم اختلافا كبيرا. Шайн жайна, шайн делла долу жайна тӀехь чӀогӀа хилаф хилла бу уьш, йоккха хилаф хиларца, хилаф хӀун ю, разногласие. То есть насарош, жуьгтий шайчунна тӀехь бу, шайн книга тӀехь ихтилаф ю церан, айланоший шайн жайна тӀехь ихтилаф ю. والمعنى, маьӀна хӀун ду аьлча, ليس فعل الخير, дика дар дац хьуна, дика хӀума дац хьуна, والعمل الصالح, дика Ӏамал яц хьуна, محصورا في توجه الإنسان في صلاته جهة المشرق أو المغرب. Дика хӀума дар дац хьуна, дика Ӏамал яр дац хьуна, محصورا, ограниченный боху ду шуна. Ограниченный дац хьуна, في توجه الإنسان, адам дерзарехь, في صلاته, шен ламазехь, جهة المشرق أو المغرب, восток агӀо я запад агӀо, то есть цу чохь дац и дерриге дин боху ду. فإن أمر القبلة, и къилба, ша и цуьнан гӀуллакх, и къилба ша муха хӀума ду аьлча, جزء يسير من أمر الدين, динах цхьа кӀезиг долу цхьа часть ю и боху. Цу чу гӀо ваьлла, и бекхий гуш хӀума доцуш диснарг дӀа а теттина, Ӏан веза бохург дац и боху. И цу хӀуманца йина дикане кхочур дац шу боху, диснарг аша деш дацахь. То и хӀунда боху, жуьгтий хӀокху агӀор верза веза, айланоший доккху агӀор верза веза бохуш къамелаш до, то есть и бекхий хӀума доцуш санна лелаш бу, АллахӀа цу чохь дац и дикалла, то есть цу чохь чекхдолуш дац и дикалла, кхин шорта хӀума ду цигахь дан дезаш боху санна ду иза. То есть шех кхин уггар хьалха хӀума ца хилча, шен ширк ца деш, шена Ӏибадат дан дезар аша боху ду иза. ولكن البر, диканиг ду шуна, من آمن بالله واليوم الآخر. Ма хӀокхахь, ша лугӀатца буквально переводиш нис ца ло, диканиг ду хьуна тот, кто верует в Аллаха и в последнюю жизнь, ахулкъ. А хьуна муха хета веш ву иштта алах, диканиг ду хьуна цхьаъ валахь, АллахӀах тешаш, къематдийнах тешаш, вот и ду хьуна, цо деш дерг ду хьуна диканиг боху ду иза. والملائكة والكتاب والنبيين, маликашах тешаш верг, цуьнан жайнашах тешаш верг, пайхамаршах тешаш верг. أي ولكن البر الذي ينبغي, бакъду, диканиг, الذي ينبغي أن يحرص عليه الإنسان, иза дикане кхача гӀерташ къахьоьгуш адам хила дезаш долуш диканиг ду хьуна, ويهتم بشأنه, цуьнан шен ойла тӀегӀитта дезаш долу хӀума ду хьуна, هو الإيمان بالله, иза АллахӀах тешар ду, والطاعة له, цуьнан муьтӀахь хилар ду, والإيمان باليوم الآخر, тӀаккха къематдийнах тешар ду, وبالملائكة, маликашах, وبالكتب السماوية, тӀаккха стигалара жайнашах, وبالأنبياء المرسلين جميعا, массо а пайхамаршах. فهذا هو حقيقة البر, хӀара баккъал долу диканиг хӀара ду боху, الذي يحبه الله, АллахӀан дезаш дерг. АллахӀан дезаш дерг. ХӀокхо чулоцу къилба агӀор верзар полный массо а хӀума, хӀунда аьлча хӀокхо муха дара вай, هو الإيمان بالله والطاعة له. Цу юкъа догӀуш ма дай иза. Кхин дӀа боху: وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين. وآتى, дават боху ду, وآتى المال, шен даьхни дӀалуш верг, цо деш дерг ду бирр боху ду хӀара. على حبه, шена и дезашнехь боху ду шуна, على حبه ذوي القربى, шен гергарчу нахана, واليتامى والمساكين, боберашна, къечу нахана, وابن السبيل, мусафир ву хӀара, хаьдда, шен некъ хаьдда виснарг иза новкъахь. Цуьнан диканиг дара, цуьнан даьхни далара. والسائلين وفي الرقاب. Хьайгара доьхуш берш, саилаш доьхуш берш бу. То есть хир хаьдда, кхин вариант йоцуш биснарш бу. Царна далара, сагӀа далара, иза ду хьуна диканиг. وفي الرقاب, في الرقاب аьлча, рикъобаш хӀокхахь, пленникаш бу моьтту суна хӀокху буьйцуш берш. Пленникаш бу шуна, то есть бусалба нах чубоьхкинехь, уьш арабаха ахча даларехь, ша рикъобаш, рабыш буй, цига догӀу шуна, рабыш освобождать барехь. То есть хӀокхахь ахча цига далар муха ду, эца а оьций, освобождать бо кхахь уьш. Вот и ду-кх бакъал диканиг. أي أعطى, хӀокхахь кӀелахь ши точка бу, нийса дац шуна, أعطى, ши точка хила безаш бац шуна. Ши точка хилча أعطي аьлла хуьлу хӀокхахь. أي أعطى المال على شحه به. Даьхни далар, шен даьхни далар, على شحه به, шена чӀогӀа дезаш долуш, шухьун ша до, писал ю, чӀогӀа цхьа хӀума езар ду шуна. على شحه بهذا المال. Шайна чӀогӀа дезашнехь. وحبه الشديد له, шайна то же самое чӀогӀа дезашнехь. أعطاه للأقارب الفقراء, шен гергара болу къечу нахана дӀадалар. واليتامى الضعفاء, слабый болу бобершна, والمساكين المعدمين. Къен нах бу, муӀдим тоже къетаг ву шуна, то есть вообще гуттар а къен нахана. وأعطاه أيضا لابن السبيل, тӀаккха шайн некъ хадда волу мусафирна далара. وهو المسافر, иза мусафир ву, الذي انقطع في سفره لفقد ماله. Иза шен новкъахь дӀахаьддаг ву иза, то есть мича вала меттиг боцуш виснаг ву иза. ХӀунда висна иза? لفقد ماله, шен даьхни дайна дера. То есть араваьлла, массо а ма долуш ю, цхьамма лачкъийнехь, иштта висна-кх иза. Иза арахь, шен даьхни лачкъадина. وللسائل المحتاج, то есть хьоьгара доьхуш верг, المحتاج, баккъал хьашт долуш, ца дехна ца волуш волу, цунна далара. وفي فك الأسرى, тӀаккха пленникаш освобождать бар яхаш далара. КхидӀа боху: وأقام الصلاة وآتى الزكاة, ламаз дӀахӀоттадар, ламаз дӀахӀоттош верг, закат дӀалуш верг боху. أي أدى الصلاة المفروضة عليه. Шена АллахӀа фардина тӀедиллина ламаз дар, على أكمل الوجوه, уггар хазачу, уггар полный долчу сифатехь. ودفع زكاة ماله, закат дӀадалар, шен даьхни тӀера закат дӀадалар, إلى المستحقين من الفقراء والمساكين, заслужить и закат динчарна къечу нахах. والموفون بعهدهم إذا عاهدوا. Муфуна аьлча, ауфа дуй, или вафа, шен дош лардар, шен тӀаьхьа дерг чекхдаккхар. والموفون بعهدهم аьлча, шаьш делла договор, шаьш делла долу дешнаш кхочушдеш берш бохург ду шуна. Иза ду дика. إذا عاهدوا, шаьш цхьа дош делча боху. أي والذين يفون بالعهود والمواثيق. Шаьш делла долу договораш, шаьш делла долу дешнаш лардеш берш бу уьш. العهود التي عاهدوا بها ربهم والعهود مع البشر. АллахӀаца шаьш бина болу барт буй, то есть оха къаьхьа дийр ду, سمعنا وأطعنا, тхо Дала бохург дийр ду бохуш долу, делла долу договораш лардеш берш бу уьш. والعهود مع البشر, адамашца делла долу шайн дешнаш лардеш берш бу уьш. То есть иза бирр юкъадохуш ду. والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس. والموفون, массо а хӀума марфуӀехь долуш ду-кх вай хьадохуш. من آمن، من آتى، والموفون، والصابرين ду хӀокхахь уже. И хӀунда ду? ХӀара балагӀатана иштта правило Ӏарбаша лелош. То есть хӀорш билгал бохуш, именно собаре берш варна юкъахь массара а чӀогӀа билгал бохуш хьахийначу муха ду? أخص من هؤلاء الصابرين. То есть мансуб ди-кх вай иза. أخص, ас выделять бо, من هؤلاء الصابرين في البأساء والضراء. Аьлча муха хир дара? Иштта и дош цигахь догӀуш долуш санна, иштта правило ю шуна, хӀокху хӀара доцург кхечу меттехь Къуръан тӀехь йогӀуш ю шуна. Иштта бо, и догӀу ду шуна. То есть хӀорш бу буьйцуш, хӀара дичи бир ду, хӀара дичи дика ду, хӀара дичи, ну, хӀорш вообще чӀогӀа бу аьлча муха хир ду, цецхьа билгал бохуш, цигахь мансуб догӀуш ду и дош. والصابرين, цундела аьлла, иштта ша продолжение والصابرون аьлла хила дезаш дара цигахь. Цундела ду шуна. والصابرين, тӀаккха иштта бир юкъа бохуш бу хьуна, бир юкъа ду хьуна, собаре болу нах. في البأساء والضراء. Баъса къела ю, къела ю, والضراء кхидӀа болу баланаш бу. وحين البأس, аль-баъс бохург къитал аьлла маьӀна ду шуна хӀокхахь. ТӀом буй, джихад дар. وحين البأس, то есть джихад дӀадоьдучу хенахь собаре болу нах. То есть уьш выделить бина АллахӀа чӀогӀа. Так, сумжал. أي والصابرين على الشدائد والمكاره. То есть халонаш тӀееача, собаре чекхболара и бу и наха. في الأنفس والأموال. Шайн дегӀанаш, шайн догӀмашкахь болу баланаш ший, тӀаккха шайн даьхнашца болу баланаш ший, вот уьш ловш болу нах. وحين اشتداد القتال، وحين اشتداد القتال. ТӀаккха тӀом буй иза чӀагӀбеллачу хенахь, то есть конкретно тӀом дӀабоьдучу хенахь собаре хилар. بأس боху ша, ярость боху ду шуна, ярость. Цунах къитал аьлла, ярость боху ду, то конкретно яри тӀом дӀабоьдучу хенахь, ицхьана собаре чекхвалар боху ду шуна. بأس ша ярость боху ду шуна. Ша вуьшта къитал аьлла маьӀна ду шуна цунах. أولئك الذين صدقوا, уьш бу-кх бакълийнаш, бакълуьйш берш, уьш бу-кх, وأولئك هم المتقون. Буьйра, уьш бу-кх бакъал Делах кхоьруш берш боху. أي هؤلاء المتصفون بهذه الصفات الكريمة. ХӀара шайгахь, хӀара сифат шайгахь долу нах, хӀокху сифат шаьш описывать беш болу нах, هم الصادقون في إيمانهم, шайн ийманехь бакълийнаш бу уьш. المطيعون لربهم, шайн АллахӀан муьтӀахь берш бу уьш. والفائزون بأعلى الدرجات في جنات النعيم, толам боккхур берш бу уьш, лакхара даржанаш хьадоккхур дерш бу уьш, في جنات النعيم, тӀаккха ниӀмате йолу ялсаманашкахь. هذا هو البر الذي يرضى عنه الله. ХӀара ду-кх диканиг, АллахӀ шайна реза волуш, хӀара ду-кх и боху. И дӀаделина. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى. ХӀай бусалба нах, ас боху, كتب عليكم القصاص, шуна тӀедиллина ду, القصاص في القتلى, шуна ша предписать дина, шуна магийна, къисас, то есть возмездие ю-кх иза, чӀир эцар магийна шуна, في القتلى, шу цхьаъ вийнехь, قتلى, قتيل жамӀ ду шуна, قتلى, байина нахах. الحر بالحر. حر ша свободный ву, лай воцург. الحر بالحر, то есть лай вийр ву ахь, хьан лай, вай, лай аьлчи, свободныйниг вийр ву, свободныйниг цо вийнехь, الحر بالحر. Кхетор ду вай хьонах. والعبد بالعبد. Лай вийр ву ахь, лай цо вийнехь. والأنثى بالأنثى. Зуда вийр ву, зуда цо йийнехь. أي فرض عليكم أيها المؤمنون. ХӀай бусалба нах, ша шуна фард дина тӀедиллина ду, أن تقتصوا للمقتول من القاتل. ЧӀир эцар вийначун тӀера, я и вийнарг вен вуьйш. بالمساواة والعدل. بالمساواة, то есть мусаватун ша ровность боху ду, то есть тӀех ца волуш. То есть хьан нагахь санна цхьамма стага цхьаъ вийний, и стаг ве, цунна гергарниг ма ве, я цунна ши стаг ма ве, мусаватун и боху ду шуна. والعدل, то есть справедливость ларъеш, иштта шуна, иштта и дар фард ду шуна тӀедиллина боху ду шуна иза. Вуьшта ма ла, Ӏадуьту йиш йолуш ма вай. فالحر يقتل بالحر. Свободныйниг вуьйр ву хьуна, цо свободныйниг вийнехь боху. والعبد يقتل بالعبد. ТӀаккха лай вуьйр ву, цо лай вийнехь. والأنثى تقتل بالأنثى. Иштта зуда вуьйр ву, цо зуда йийнехь. ولا تتجاوزوا الحدود فتقتلوا غير القاتل. ТӀех ма довла, шайна дехкина долу дозанашна тӀех ма довла, فتقتلوا, аша ма байа, غير القاتل, аша ма ве, и убийца воцчу кхиниг ма ве боху. كما كان يفعل أهل الجاهلية, жехӀил нах деш ма-хиллара. Цара хӀун деш хилла? حيث يقتلون بالأنثى الرجل, хӀунда аьлча цара зуда йийра, зуда йийча стаг вийра цара боху. Шаьш цхьа вообще зе до моьттуш. ويقتلون, зен дора цара. ويقتلون بالعبد الحر. Цхьамма цхьа лай вийча, цуьнан свободныйниг вац, и вийра цо боху, والسيد, то есть шайн лайш карахь болуш волу стаг вийра цара боху. ويقتلون بالواحد العدد والجماعة. Цхьаъ вийча, цуьнан метта дуккха нах байара цара боху. И боху доху, хӀо маьӀна, الحر بالحر бохуш дерг дуй. То есть Ӏабдо хьур вийнехь, хьур вен веза бохург дац иза. Нагахь санна свободный ша цхьамма стаг ву, и стаг вийний, и стаг вен аьлла, иштта и маьӀна ду шуна хӀокхахь. Зуда е ца гӀерташ, я кхин 10 стаг вен ца гӀерташ. Фард дина бу, тӀедиллина бохург ду, иза иштта чекхдолу тӀедиллина ду шуна, тӀаккха кхин и фард хилар маьӀна хӀун ду, нагахь санна ас цхьамма цхьаъ вийнехь, суна ваджиб ду, хьо суна дӀадекъа лаьаш волахь, со Ӏад дӀавоьдуш ву таппа. Хьуна дуьхьал вала йиш йолуш вац, фард дуй вайн тӀедиллина. То есть цу тӀехь чекхдолу дезаш ду вай дерриге. Иштта вай ду шуна и фард хилар. فمن عفي له من أخيه شيء. Нагахь санна цхьанна гечдинехь, من أخيه, то есть вийнарг вуй, أخي, أخ и ву шуна хӀокхахь. шай велла волу вешех цхьа хӀума гечдинехь бах, цхьа хӀума гечдар хӀун ду, и ца вер, то есть и ца вер, и цунна гечдинехь, ас вуьйр вац со аьлла, Ӏадвитина и нагахь санна, и ша убийца. فاتباع بالمعروف. Нагахь санна Ӏадвитинехь, فاتباع بالمعروف. Цунна тӀаьхьа ваза везар ву иза хӀуманна, то есть гечдина бохуш долу хӀуманна тӀаьхьа бовза безар бу берриге بالمعروف, дика. То есть, например, сан цхьаъ вийна, ас цунна гечдина, суна са гергара нах берг فاتباع بالمعروف царна доьшуш ду. То есть ас Ӏадвитиний иза, берг чекхбовла безаш бу, суна тӀаьхьа база безаш бу. وأداء إليه بإحسان бах. Иза убийца вуй, цуьнга долуш ду. وأداء إليه, тӀаккха цо выплата еза, أداء, выплата ю, إليه, то есть гечдинарг вуй цунна, بإحسان, диканца, بإحسان, диканца. То есть ас цхьаьна геч, со цхьаъ вийна, ас цунна гечдина, ас вуьйр вац со аьлла. Цо суна, са гергарчу наха, ас гечдина аьллий, ас Ӏадвита везаш ву иза, فاتباع بالمعروف. وأداء إليه بإحسان, иза убийца вуй, цо суна хаза ас хьадоьхуш долу ахча хьадала дезаш ду бах цигахь. أي فمن أسقط القصاص, нагахь санна цхьамма охьайожийнехь, и чӀир эцар дӀадаьккхинехь, то есть ас хьуна ца вуьй хьо аьллехь, ورضي بقبول الدية, цуьнгара выкуп хьаэца реза хиллехь, فعلى أهل القتيل, тӀаккха и велларг вуй, цуьнан ахӀла юй, цуьнан семья юй, царна тӀехь ду хьуна مطالبة القاتل بالدية. И убийцигара шайн выкуп еха йиш йолуш бу уьш бах, цара еха еза бах, من غير تعنيف ولا إرهاق. تعنيف довдар ду, бранить бу ду. То есть цунна хӀумаш ца юьйцуш, من غير تعنيف ولا إرهاق, и принуждать ца веш, чехка лела, сиха лела бохуш. وعلى القاتل. ТӀаккха и убийцан тӀехь ду хьуна أداء الدية, иза дият дӀаялара, и выкуп дӀаялара, بدون تسويف ولا مماطلة. И хан дӀа ца тоьттуш, и хан ший цхьа маьӀна ду шуна, и хан ях ца еш, дӀа ца тоьттуш, шайн вариант ма яьлла дӀадала деза цо бах сразу. ذلك تخفيف من ربكم ورحمة. Иза, то есть гечдар дуй, гечдан мега бохуш долу хӀума, АллахӀигара паргӀато ю шуна, АллахӀигара къинхетам бу шуна бах. АллахӀо и ца магадайа йиш йолуш ма вара. أي ما شرعه الله لكم, АллахӀо шуна узаконить дина долу хӀума, من قبول الدية, и выкуп хьаэцча мегар ду бохуш долу хӀума, цхьа ве ца вичий. وترك القصاص, тай чӀир эцар Ӏаддитар, تسهيل عليكم من ربكم, АллахӀо шуна атта дар ду иза, ورحمة منه جل وعلا بكم, цо шух бина къинхетам бу и бах. ففي الدية, тӀаккха ду хьуна, выкуп яларехь ду хьуна, تيسير على القاتل, аьтто бу выкуп яларехь убийцан, то есть вуьйш вац иза. ونفع لورثة القتيل, пайда бу и веллачунна верасашна, цуьнан семьяна пайда бу, то есть ахча хили царна. Шинне а ву пайда хуьлу. Но иза бохуш Ӏадбита беза боху дац шуна. ТӀекӀал ваккха веш верг ву. فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. Нагахь санна цхьаъ тӀехваьллехь после этого, цунна лазаме Ӏазап хир ду. То есть после этого боху ду, ас хьуна гечдина аьлла, ас Ӏадвитина цхьаъ, ве ца вуьйш. Юха сан цхьа гергарчу наха вуьйкхи всё равно, тхо реза дац аьлла. Царна лазаме Ӏазап хир ду бах АллахӀо. Гечдина, кхин кега ца веш стаг Ӏадвита веш ву. أي فمن اعتدى على القاتل. Нагахь санна цхьаъ тӀехвалахь, цхьаъ тӀехвалахь, иза убийцан тӀехвала боху ду, цунна цхьа зе дахь, بعد قبول الدية, после того, как был выплачен, принять йинчул тӀаьхьара выкуп, فقتله, цо и вевехь, فله عذاب مؤلم موجع, цунна лазаме Ӏазап хир ду тӀаккха бах. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. Шуна ду шуна чӀир эцарехь дахар ду шуна бах, хӀай хьекъале дай, يا أولي الألباب, لب ألباب хьекъал ду, يا أولو боху, обладатель боху ду, то есть, о обладающий разумом, шун жизнь ю шун къисосехь бах. И хӀун боху ду, кхетор ду вай, иншааллахӀ. لعلكم تتقون, иза отдельно ду, цунах кхетор ду вай. Шу кхоьрур дацара те? أي في قتل القاتل حياة للنفوس. И убийца верехь дахар ду шун адамашна бах. فإن القاتل, хӀунда аьлча, хӀун ду и? فإن القاتل, баккъалла убийца, нохчийн маттахь муха олу цунах? Убийца. Цхьаьна гӀай. Убийца, إذا أيقن بأنه سيقتل إن قتل. Нагахь санна иза убийцана хаахь, أيقن, твёрдо цунна хаьий нагахь санна ша вуьйр вуй, ша кхиниг вехь. كف عن القتل, иза верх юхавер ву и боху. فأحيا نفسه وأحيا الآخرين. Шен дегӀ денадийр ду цо, то есть дийна дуьтур ду цо тӀаккха, биснарш дийна буьтур бу цо. وبذلك تصان الدماء. Ицу хӀуманца цӀий лардо. وتحفظ حياة الناس. Адамашийн дахар защищать до. وقوله تعالى. ТӀаьхьо кхийтина вай, «ولكم في القصاص حياة» боху. Шуна къисос ярехь жизнь ю боху ду, то есть къисос хилча, ахь стаг вуьйр вац, хьо юха вуьйр вуй хиъча. ТӀаккха хьо ларлур, тӀаккха жизнь хуьлу цунах. И маьӀна ду шуна кхара. ЧӀогӀа хаза, нехан санна, Ӏеламнаха дукха хӀума балагӀатехь, дукха хӀума дийцина аят ю, «ولكم في القصاص حياة» боху, дац? ЧӀогӀа дукха маьӀна чу лоцу цо. Цхьа ши-кхо дош бен дац. А? Иза ю, хӀа. Ам ю, адам ша дийна дисар ду, нах совбовлар, массо а ма йоккху цига. وقوله تعالى: «لعلكم تتقون», шу, быть может, вы будете устрашаться, шу кхоьруш хир дацара те, маьӀна хӀун ду? أي لعلكم تتقون محارم الله, шу кхоьрур дацара те АллахӀа хьарам дина долу хӀуманашах, وتنزجرون عن العدوان, шу юхадевр дацара те цхьана тӀехваларехь, то есть цхьана зедарехь, зедар, ицу хӀуманах шу юхадевр дацара те, وسفك الدماء, цӀий Ӏенадара шу юхадевр дацара те боху. То есть хӀокхахь хӀун ду, ша и ша шуна тӀедиллина ду и къисос, массо а хӀума, لعلكم تتقون, хӀокхахь لعلكم تتقون боху хӀун ду, АллахӀа шуна хьарам дина долу хӀума, ицу хӀуманах шу кхоьрур дацара те, то есть адам дер хьарам ду, АллахӀа иштта закон охьадиллина, ахь цхьаъ ве, хьо вуьйр ву аьлла. ТӀаккха иштта ша хӀунда диллина ду, шу кхоьрур дацара те, шу ларлур дацара те, цхьа а ве ца гӀерташ. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت, шуна АллахӀа тӀедиллина, шуна цхьа валар тӀедеъча, إذا حضر أحدكم الموت, шуна валар тӀедеъча, إن ترك خيرا, цо цхьа дика дитинехь, то есть шорта даьхни цо дитинехь, الوصية, АллахӀа шуна тӀедиллина весет дар. للوالدين والأقربين, шайн ден-нанна, гергарчу нахана, بالمعروف, диканца, то есть хаза. حقا على المتقين, хьакъ долуш ду хӀара, то есть ваджиб долуш ду хӀара, Делах кхоьруш волчу нахана боху. أي فرض عليكم أيها المؤمنون, хӀай бусалба нах, шуна фард дина тӀедиллина ду, إذا أشرف أحدكم على الموت, шух цхьаъ валарна герга вахча, أشرف герга вахар, وقد ترك مالا كثيرا, дуккха даьхни дитина волуш валахь, أن يوصي لوالديه, шайн ден-нанна весет дар ду, وأقاربه بالمعروف, тӀаккха шайн гергарчу нахана весет дар ду диканца, أو أي, то есть и хӀун бохург ду بالمعروف, أي بالعدل, то есть справедливо, بألا يزيد على الثلث, то есть одна третья часть тебе весет дан йиш йолуш дац. Хьан даьхни хьо лечу хенахь, хьан лаьарг дан йиш йолуш вац хьо, одна третья часть бен хьуна цхьа а хӀума дан йиш йолуш вац, хьан ахча далахь. Валар тӀедеанчул тӀаьхьа дӀаделира хьан дар, хьо велла а воцуш, хьайн ахчана хӀума дан йиш йолуш вац стаг. Одна третья часть бен цхьа а хӀума дан йиш йолуш вац. То есть цуьнан тӀех ца волуш, шайн и цуьнца весет дийр ду цо. وهذه الوصية, хӀара весет حق لازم, ваджиб ду бохург ду шуна, حق обязательство, لازم ваджиб ду, على المتقين, Делах кхоьруш болчу нахана. Но цхьа хӀума ду. وقد نسخ هذا الحكم بآية المواريث. ХӀара хьукм насх дина ду, то есть отменённый ду. Тенца بآية المواريث, то есть маварис Ниса чохь ю, наследство екъар ду, иза аяташца хӀара отменённый аят ду боху. То есть хӀара аят ду, إذا حضر أحدكم الموت бохуш долу аят, мансух ду шуна, хьукм дац шуна цуьнца. То есть хьан ден-нанна весет дан йиш яц. ХӀунда яц царна и так дӀадала дезаш долу мирос ю, наследство ю царна. ТӀаккха шайн наследство йогӀуш волчунна весет деш дац. Цкъа хӀара аят хилла ду шайн хьукм лела лелаш. Юха отменить дина ду иза. Къуръан чохь доьшуш ду, массо а ма ду, но цуьнца хьукм деш дац. То есть ден-нанна весет дан йиш йолуш вац цхьа а. Царна и так кхочуш ю кхочушерг. Весет а кхечарна деш ду. И ша, وللوالدين, И шиъ дӀа а даьккхина, важа хила йиш йолуш ду, وأقاربه бохуш дерг ду, шен гергарчу нахана тӀе мегар ду цунна. Так, вай мел дӀаяьлла, ши страница ю вай дӀаяьлла. فمن بدله بعد ما سمعه. Нагахь санна цхьамма и хийцахь боху, и весет, после того, как он его услышит, шена хиъчул тӀаьхьа, فإنما إثمه على الذين يبدلونه, баккъал къа хир ду хьуна и хийцинчунна тӀехь. إن الله سميع عليم, баккъал АллахӀ массо а хезаш, хууш ву. Ай. أي فمن غير هذه الوصية, нагахь санна цхьамма хӀара весет хийцахь, بعد ما تحقق منها, шена ша цунах кхеттачул тӀаьхьа. تحقق цхьана хӀуманах кхетар ду. من وصي أو شاهد. И весет деш волчуьнгара ша кхетта валахь, أو شاهد, я и весет деш волчун уллехь хилла свидетель вуй, цуьнгара шена хиъчул тӀаьхьа хийцинарг, хийцахь нагахь санна. فإن ذنب هذا التبديل, хӀара хийцаман долу къа хир ду хьуна, على من بدله, и хийцинчунна тӀехь хир ду. То есть и велларг вуй ша весет дина, цунна хӀумма а хир дац боху ду иза, цунна бехк бац, хӀокху хийцинчунна хир ду и. لأنه, хӀунда аьлча цо خان, цо йина ямартло, وخالف أمر الله, АллахӀан омрана дуьхьал ваьлларг и ву. والله سميع لأقوال العباد, АллахӀ хезаш ву шен лайшин хабарш, عليم بأحوالهم وأفعالهم, церан хьолаш, цара деш долу хӀуманаш АллахӀана хууш ду. وهو وعيد شديد, хӀара чӀогӀа хила йолу угроза ю боху АллахӀа кхоьссина аятехь. Ларвала везаш. فمن خاف من موص جنفا أو إثما. Нагахь санна цхьаъ кхоьруш валахь من موص, موص весет деш верг ву шуна, أوصى тӀера, موص. جنفا, несправедливость, ша цунах кхоьруш валахь, أو إثما, и то же самое, къа латтам цо кхоьруш валахь. То есть весет деш верг, нийса ца дина цо весет. То есть одна третья часть тӀехвалла, шена ца хаарх тера, и хийцинарг мила валахь боху, и нисдинарг мила валахь боху, хӀинца вай, хийцар къа ду бахара, нагахь санна нийса дина дац и весет, тӀаккха цо хийцинехь, цо тӀаккха цо пайда бинехь, и кхера а кхерий цу хӀуманах. أي فمن تخوف, нагахь санна цхьаъ кхоьруш валахь, من الموصي, и весет дечуьнгара, ميلا عن الحق, бакъонна тӀера дӀахьовзар, цунах кхоьруш валахь, ميل дӀахьовзар ду, أو تعمدا للإثم, я цхьа къа латта и волуш валахь, تعمد цхьа хӀуманна тӀевезар ду, то же самое. ТӀаккха къа латтар муха, и муха хир ду и къа латтар? بحرمان أحد الورثة من الميراث. То есть верасех цхьаъ цо лишить вар ду хьуна шен наследствох. То есть иштта цхьа хӀума цо динехь, нийса весет цо ца динехь, дай деш вацахь. فأصلح بينهم, царна юкъахь цо барт бахь, أصلح барт аьлчи, цо юкъахь нисдой и хьал царна юкъахь, верасашна юкъахь, вукхо весет нийса ца дина, хӀокхо юкъа а ваьлла, нисди-кх и, короче. فلا إثم عليه, цунна къа хир дац боху, إن الله غفور رحيم, баккъал АллахӀ къинхетаме ву, гечдеш ву. أي فأصلح بين الموصي والموصى له. Цо нагахь санна барт бахь, нийсо яхь, بين الموصي والموصى له. И весет деш волчун юкъахь, шена весет динчун юкъахь. То есть вераш бу-кх уьш. بأن ذكره بأن هذه الوصية فيها إجحاف بالورثة. Цуьнан дагадаийтарца ду иза, весет деш волчуьнга, я и весет шена динчуьнга дагадаийтарца хуьлуш ду и, царна юкъахь нийсо яр. بأن هذه الوصية, хӀара весет ду аьлла, فيها إجحاف بالورثة. То есть несправедливость ю оцу весет юкъахь. Верасаш, вариш буй наследникашна, несправедливость ю оцу иза а олуш цо нагахь санна нисдахь. ХӀунда ю и несправедливость боху? لأنه زاد فيها على الثلث. ХӀунда аьлча цо и весет дечо одна третья частьал сов ваьлла и боху. То есть иза а олуш цо вариант динехь, فليس عليه ذنب, цунна къа хир дац. لأن هذا التبديل للوصية. ХӀунда аьлча хӀара хийцар, весет хийцар къа хир дац, хӀара весет хийцар долу дера, يقصد منها الحق لا الباطل, хьонах лаьаш ду бакъдерг, пуьчаш лаьтташ бац хьуна, то есть цхьа а кхосса гӀерташ, цхьа а шена выгода яккха гӀерташ хӀума дац хӀокхахь, цундела къа хир дац цунна боху. والله سبحانه عظيم المغفرة, АллахӀ ву хьуна боккха, доккха гечдар шайгахь долуш, واسع الرحمة, боккха къинхетам шайгахь болуш. وفي الحديث الشريف, лераме хилла хьадисехь элчано аьлла, عليه الصلاة والسلام: إن الرجل والمرأة, баккъала цхьа стаг, цхьа зуда хир ду-кх, ليعملان بطاعة الله, АллахӀан муьтӀахь долуш Ӏамал еш хир ду и шиъ, سنين، 60 سنة, 60 лет шиъ Ӏамал йийр ю цаьршимма боху. ثم يحضرهما الموت, юха валар тӀекхочур ду цаьршинна, فيضاران, цаьршимма зе дийр ду, في الوصية, весет дарехь, то есть нийса весет дийр дац цаьршимма, فتجب لهما النار, важиб хир ду цаьршинна жоьжахати боху. Важиб хир ю цаьршинна жоьжахати боху. سبحان الله. رواه الترمذي, Тирмизис дийцина хьадис ду. ومعنى الحديث, хӀокху хьадисан маьӀна хӀун ду аьлча, أنه يستحق العقاب. То есть маьӀна хӀун ду, заслужить дина цаьршимма и Ӏазап, и наказание заслужить дина цаьршимма. وليس معناه الخلود في النار. ХӀокхун маьӀна дац хьуна цкъа арабевр боцуш жоьжахати чу уьш Ӏийр бу бохург дац иза. То есть жоьжахати чу гӀур ву, но арабевр бу уьш. Ну, и хьадис суна достоверно ду дац хаьа шуна. يا أيها الذين آمنوا, хӀай бусалба нах, كتب عليكم الصيام, шуна марха кхабар тӀедиллина ду, كما كتب على الذين من قبلكم, шул хьалха дӀабаханчарна тӀедилларх терра, لعلكم تتقون, шу Делах кхоьруш хир дацара те аьлла. أي فرض عليكم أيها المؤمنون صيام شهر رمضان. ХӀай бусалба нах, ша шуна тӀебиллина мархий бутт, Рамадан бутт, марха кхабар. كما فرض على من قبلكم من الأمم, шул хьалха дӀадахана умматашна тӀедилларх терра. لتكونوا من المتقين لله, шу хилархьама Делах кхоьруш. المجتنبين لمحارمه, цо хьарам дина долу хӀуманашна гена довлуш шу хилархьама. أياما معدودات, кӀезиг долу дийношкахь ду и боху, и марха кхабар. أياما معدودات, маъдуд, перечисляемый бохург ду, кӀезиг бохург ду шу, малочисленный, кӀезиг дийношкахь ду иза. То есть في أيام معدودات аьлча муха дара? أي وأيام الصيام قلائل. وأيام الصيام قلائل. ХӀокху мархий дийнош кӀезиг ду боху. هي شهر رمضان, иза Рамадан бутт бен бац боху. فلم يفرض الله عليكم صيام كل الدهر. АллахӀа фарз дина тӀе ца диллина шуна صيام كل الدهر аьлча, вечно мархаш кхабар. Дахрун ша век бохург ду шуна, то есть хӀокху даим мархаш кхабар тӀе ца диллина шуна боху, цхьа бутт бен бац шуна белларг. تخفيفا عليكم, шуна атта деш дина и АллахӀа, ورحمة بكم, шух къинхетам беш дина ду иза. فمن كان منكم مريضا أو على سفر, нагахь санна шух цхьаъ валахь цомгуш боху, я мусафир валахь, сафарехь цхьаъ валахь, فعدة من أيام أخر. Ша ца кхаьбна долу число марханаш дуй, عدة число ду, من أيام أخر, кхечу дийнашкахь кхобур ду цо бохург ду шуна. فعدة, то есть то число, которое он, марха ца кхаьбна долу число дийнош дуй, ворхӀ или бархӀ, вот уьш кхечу дийнашкахь мархий бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа тӀекхобур ду цо боху. أي فمن كان مريضا مرضا يضره الصوم. Нагахь санна цхьаъ цомгуш валахь, не просто цомгуш валахь, и цомгуш ву иза, يضره الصوم, и марха кхабаро шена зе деш. أو مسافرا, я мусафир ву иза, سفرا شرعيا боху. ШарӀехь мегаш йолуш сафарехь волуш боху. То есть мегаш йоцург мегаш яц. ТӀаккха, وقدره الفقهاء, тӀаккха фукъахаъ, то есть Ӏелам наха, и قدر аьлча, цигахь, короче, число хӀоттийна, конкретно мел ю хьааьлла вайна, обозначить йина иза, и سفر شرعي и мел ю, ب84 كيلومترا, то есть 84 километра ю и боху. Ну, хӀара шарт дац шуна. Вот, цхьаболчара аьлла, ну, иштта обязательно цига ца вахча хуьлуш ю шуна иза. Вуьшта ша سفر شرعي аьлларг, хьо цхьа сакъера вахча, цхьа АллахӀна Ӏеса хила вахар, цигахь хуьлуш дац шуна. Определить йина, وقدره الفقهاء. فأفطر. ТӀаккха цо أفطر бохург марха дохадар бохург ду, марха ца кхабар бохург ду. فأفطر, тӀаккха марха дохийра цо, или марха ца кхебира цо боху. للمرض, шайн цомгуш хилар бахьана долуш, أو السفر, я шайн сафар бахьана долуш. فعليه قضاء عدة الأيام التي أفطرها. Цунна тӀехь ду хьуна قضاء, доькъуш дар бохург ду, قضاء. Юха тӀекхаба дезар ду цо. قضاء عدة الأيام, то число дней, التي أفطرها, ша марха ца кхобуш дисина долу. Уьш тӀекхаба дезар ду цо. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. Нагахь санна кхин уьш балахь, يطيقونه, أطاق, цхьа хӀума дан далар ду, хала деш. وعلى الذين يطيقونه, то есть يطيقون الصوم. Нагахь санна кхинниг валахь, цхьа хала марханаш кхобуш, къиза марханаш кхобуш, цхьа къена стаг боху кхахь вуьйцуш верг. فعليه فدية طعام مسكين. Цунна тӀехь фидьят ю, то есть искупление ю, выкуп ю. ХӀун ю иза طعام مسكين, къен стаг вузавар. То есть каждый мархана тӀера цхьаъ вузо везар ву цо. Каффаратан вариант ю хӀара. Ай. وعلى الذين يطيقون صيامه. Хала и марханаш кхабалуш болу нах, بمشقة شديدة, халонца. بسبب الشيخوخة, къаналла бахьана долуш, شيخوخة, къена къаналла ю шуна. والهرم, то же самое, вообще къена хилар ду шуна. إذا أفطروا, нагахь санна цара марханаш ца кхобий боху, عليهم فدية, царна тӀехь выкуп хир ю, بقدر طعام مسكين. То есть цуьнан размер муха хир ю иза выкупи, بقدر طعام مسكين, цхьа стаг вузош йолу яамца. من كل يوم, عن كل يوم, массо а дийнан тӀера, каждый де тӀера. والآية نزلت في الشيخ الكبير. Къена стагана тӀе, къена стаг вуьйцуш доьссина ду хӀара аят боху, والعجوز الهرمة, къена зуда вуьйцуш ду хӀара боху. فمن تطوع خيرا فهو خير له. Нагахь санна цхьаъ сов волий шайн и фидьят, то есть цхьаъ вузина цхьаъ шиъ кхоъ вузвой цо дийнахь, فهو خير له, и гӀоле хир ду цунна боху. وأن تصوموا خير لكم, ну марха кхабар кхин гӀоле ду шуна, إن كنتم تعلمون, шуна и хаахьара боху. ХӀокхун тафсир юха урокехь дӀадоьшур ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.